one T-Rex meeting another T-Rex in Jurassic Park. Po walce Materli z Pudzianowskim widziałem u Kawula taki post dotyczący tak zwanego pojęcia Lucky Punch, że nie istnieje. Uwielbiam wyzwania, więc robię challenge i udowodnię to, że w naszej pierwszej walce z Darko Stosiczem Lucky Punch zadecydował o wyniku walki. Look at Peter go to work here. Great combinations. Left, right, left comes in hard. Oh, nice one. To właśnie to najbardziej boli, jeżeli zdajesz sobie sprawę, że ogólnie jesteś lepszym zawodnikiem i popełniłeś jakiś błąd, który on wykorzystał. To jest też element tej gry, tego sportu, tak? Trzeba umieć wykorzystać swoje szanse. Dlatego dążę do tego, żeby udowodnić, że to był lucky punch, a ja jestem lepszym zawodnikiem. I think he didn't deserve a rematch, but it's a difficult situation because nobody wants to fight me in the heavyweight. Kita is the only guy who wants to fight everybody, so he accept the fight against me. Rewanż ma to do siebie, że chcesz udowodnić i sobie, i przeciwnikowi, że jesteś lepszy. Ja mu to udowodnię, że jestem od niego lepszy. Wiem, który moment przegapiłem i mam sam do siebie o to pretensję do nikogo. I wykluczę ten błąd i poprawię jeszcze to, co było nawet dobre. I was waiting my opportunity to throw clean punch and that happens in the end of the first round. Każdy może kogoś zakautować właśnie takimi pojedynczymi nawet ciosami, bo to jest właśnie waga ciężka. His kid's got power. Oh my goodness, that's that was my tactic to wait him and punch clean. Ja ryzykuję moim zdrowiem, moim nazwiskiem, w sportach walki i wszystkim, tak? Ja chcę tej walki, bo wierzę w to, że jestem w stanie wygrać. That will be good fight on the feet, so everybody wants to see that. I look at him again in the first round and go home. Myślę, że jeżeli wygram z Darko, otworzą się nowe rozmowy. Hello Kita, we'll meet very soon again and I think you will have deja vu and I recommend to you to keep your hands up this time. Darko, this time Lucky Punch won't save you. You will see. We'll be right back.